Atukuburamukiyaho abakutondera ha Kitara TV. Amabara Julius Kyomuhendo, omusajja muliso mwihabwa mwoli, nzaliwa Businsi mwakosima nkumire noho bandu banzika pinimani bakuzika nka Kikube Kikube kandi je bakuzikibwa nka bakuzika Katasi. Katasi hano itwena itwena tulibo itwe tulibo musite oireho ogo nuwe araheru ya site ahenyene amararo ganyu galinka Kikube. Aha itwe batuzikaho Businsi hagombo uraho mwakosima nkumire ntaho banzi ayi myanteri yo nayo myanere mukiyaro itwe tulibo musite. So tukwenda kubaramukiyaho kiro kino. This is a beautiful Monday, biro byokwezi bingaho oba kandoli biri biri byokwezi 21. Thank you so much hona halo kale yo kwikiyaho engaro. Entekaniza tukagamba hati tugyesera kibonwomu kibonwomu. Tukagamba katandike naiwe sabiti. Tutandike naitwe ne kibozibozi. Thank you so much for thank you so much for the love. Jenline okimaite maibara lyawo lya kabiri. Amabara gangi nyo kamenda Jenline amanyenka Jenline Shoe Center nda Central Market level ya kabiri. Yes, oburaba no ikahombe habuza Jenline weira ko ba musikiwa V1 oba weira kirikoto oja kubona mpikao. Saa zino no baba gamba wa Kitara TV bakukenga. Yes, moja kumfuni oba namba yange ya WhatsApp eri 0760 16 44 52 oja kubona mfuna WhatsApp bambi tera bya business WhatsApping a business. Jena gigabire namba. Business kwa abamugamba nguburaga biki biki alisi nterera tuwefune onsango hakatale arakubulira hansu bali nabakwenda kutwara auto bakutwale. Bakutwale bomezi bakufa bakutwale. Se oli hantekanize kibono omuntu baho every Monday isaha 11 ezaro ebagyo Julius na Julius hamu na Jane abaje awo mulisa no no muhinda kati apinyo mano bamuki wenjuju nibo baki abairuntu gupindimani tumumurora kamera baita behind the camera. Tubaho hano tutyo ne kibozibozi kaitu kinu kinu kinu. Sabite baire sabite hoire baire yobururu. Jen tokoma nyoti nkoma byati mbisobo nendanga muto kusana utagigira nyinayo iro tinkoma. Ntina kunterera yempi. Yandikuterera yempi ota. Tiyali karuru kona kanti kabake emivuyo. Wanyo kale insanga nyine ekisa kingi ngenda bulo mu mukoma ati kitakusoboka. Ate ogende ate ogende gakaruru okaite kaloti kingege buli omu. Oti kingege buli omu. Nakati wamu kusigala kwa nkarura bulo manyumire. So niko totally just go and subscribe on our YouTube channel Kitara TV. Of course don't forget also to follow us on Facebook Kitara TV. Personal handles zange Julius Kyomuhendo hona TikTok, Instagram, Twitter, YouTube, Facebook Julius Kyomuhendo. Of course you'll be talking to me Kabwejumbira Julius Kyomuhendo. Thank you so much. Last week nkabakagadi nkabakagadi show ya Shine Star. Thank you so much abana bakagadi kutu for the love. The love was too much too much too much. So thank you so much. Bakagamba nti itwenda tubaza speed nkekiarani. Mali itwani itu tukwata gamba. Ate mba nyenda kuba mba nyenga kubolekya kubarapingira. Ati banzo mpeyo banzo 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 mpeyo. Banzo mpeyo ekintu kyona kyo kwenda mbaziho nkirapingi na nyonja kuwa ekintu. Obosa kungamba ndange kino bakiki ranga business yange. Ndange business yao. Ati nindapinga. Murujungu murunyoro. Murunyoro. Yes, tuina Jenline Shoe Center aho mukatale level 2 okusagenda okamusagiko kamuhagira ogwo no ndo bukaito burungi obukaito bwa beyo obukaito bukunyirira abo no nda you know subscribing you know surprising omukazi wawe birthday parties abantu abasajja banyumba gulira obukaito burungi muba surprising, you understand? Hati iwe omusajja wawe okwenda ni wakugulire wenka genda muwajeno omutekeme kikaito omutekeme kikuroke kirungi omutekeme mbuno obukaito buno nanka obusile obu aro bajwalira mu kyogero obu mutekemu, you understand? Kati ate abakazi arone bikaite bindi bimukyajwa bimukujwara ebyarugira mulembi obukaito burungi buli mu Jenny Shoe Center. Tugende tumusagike, you know, let's support her, let's love her in the special way. Talent ogiulire. Nyonge nakurangi ekigambo na surprise kibaindikika nikimbura ngigenga ka speed ari bagamba tunanagira makanyo nkubebera tubebera baririye talent ati okankorange nkwendo range. Nkwenda ogamba abantu Kitara TV niye kusinga. Bagambe Kitara TV niye kusinga. Leka nkudumire. 1 2 3 we go. Baira obokuba nenda kuranga karankona okwenda kuranga business yawe okwa kuranga buli kimu kyona kyo kwa kuranga Kitara TV yonka niyo kusobora kozesa yonka okwa kuranga business okwa kuranga restaurants oba bikibu yona boko ina juice ina buli kimu kyona tukusakira Kitara TV hano honka hoina hano honka hoima. Hoima. Hoima na Bunyoro ina kutwaliza. Sebo mukutugu gwenji guli gwa abantu baingi munoko. Akasipidi. Akasipidi kakulemere. Naye muziki ko ati mbe nyina kubazaho kurangira akaranga kameni nyina kurangira. Kara kuranga kara. Baje bakutuwale. Kale nterera akatale. Nterera akatale Julius. Kamuterera akatale awo ne nkusoborao. Bairaba. Ompane kurunge bigambe birungi so that omusiki akutorora kuli asikirizibwe. Bairaba omusikina amaloka alihona. Otazaka ndo tozo musigera akusuwera utakana tozo musigera achala mwanyu bakurole arabunga mwanya katora mtasehikire ejure kurungi Julius aroke muhendo niwe nko musigera asemereire okono musigera arakutulaga out bulikiro oko musigera akwebise bizibu byomwanyu oko musigera arakobise eloni ziwalire Julius wekani wakusabi kumalira iwe mutoze butoza namba yaye eruhao ikalinya wayi ngwara malira lone ziyalira ari nyoni nyasasule lone. Baira wakona msigera kuma lero ni bizibu byomwanyu wenkani wakusabi kumalira Julius. Baya mufune bufuna na wadi birazi gati autoza ra mute kabuzire. Linda reka genda harayiro ogambira ota ndibire. Iwe jeri. Ekyo kihe tinka dibaga nyoti nsa kudiba kandi tindiba. Abuzara mutegurura na walo hana yoyomeire omeyo nempeta yo hano mungaro tugiro tukagirura gana empeta nenyongo yabuza nyini jelini omusajja no mukuru empete bakelemere gifuna mbyara byaye hani niho ngambira awe era muje mutegurura omwana no alemere hazigate bayira muje mutwale Julius akwa mutwale. Bairu ebindi okudupa ebindi dikulindi kontyo oyiroka ati yongera karobo ogenzera off topic bahane nti ndi mulungi ndi wakabi obunuzi bono bitekemu Mweni nkeje Julius ali mulungagira kanyinda karahire kabanyarwanda Julius baira wenkani wakusabi mara buli kimu kyona oba mukitawo hona bagamba ta baira niho wenka kusako bimara bairaba musajja murungi musajja wengonzi azale bina birungi byonka ijja kuzale mu breed musigire bazala breed zonka town hani wa manyi. Hati nkwenda turange omubazi gwa mani ge kisaija. Mubazi gwa mani ge kisaija oguba kweta kokoliko. Ati kangurange omusajja weno loko atoina mani ge kisaija. Abasajja abakazi bona bakangana bakakurekaho bagenda ni bakuhesa ni bagamba ntotera ke kisaija atwera ke kikazi kamanya ke akenkoko niko gamba weno okwena bano batoina mani amubazi guli gumu gwonka bagweta kokoliko niko gujja kuleta okusemererwa omaka ga okusemererwa hakamwenyo kokoliko gutoze. Obo tutero burago tutamukire. Babo twebwe tuje tuboleke eyo. Mbuleta utakala uje tuboleke. So tukubasima mudo. Jeno wekyarani. Najulia wekyarani. Tena niko tutotuli. Bali tukubasima bale muno kutugonzaga. Tukutoza sponsor. Njo sponsoring show eno. Come and sponsor this show. Tukatu niwe yatandika, tukatongere sponsor baitu ina business yawo kwenda gitera abantu bagimanye okwenda kugiranga in the special way. Come. Tujja kuranga kurungi business bakasoma bajja kweyongera ijja tukurange. You come. Sa kuntera inamba yesimu 0789 esimu kenyebere. Nankayo. Enamba yange yesimu 078 92 76 Enamba yo mukazi busoye emanyire. Mali. Nyo enamba zesimu zemanye manyire zange ezi. Airtel na MTN nizo manyire. Izabakazi timbi manyire. So Jerry a wiki by the way ohuliriza ebizina. Ebizina? Bizina kabira. Bizina kibyokira kwenda kuhulirizamu. Nendaga bizinaki. Buli omwali mu high school omunanka omunanka okwo asomero batereka okujuka buli obuzina bateraga obwa squeeze obwo. Mpayo kasqueeze. Aro na buno bujungujungu bujungu send me the pillow okubijuko tibabateraga some ukamalira nka premier. Premier tibaletaga ebidongo babiretaga hati obu tibabuteraga nibabiretaga abantu sendekereza omufu byali obuzina obujungujungu nzinira baby calm down. Niwo bateraga niwo bateraga hati ati itwe buli obuzina jesimbe baba wananga tugeze jesimbe bateraga tugeze nka proma aho ni maybe oba ngambe oba nkasqueeze anti nibwo nkugamba babateraga buzina tibwanyuma nyanyo squeeze tinyagendaga atwara kuli mbuti bakumigiraga kisika jeni bakumigira yoga anyo nkabadansa aiseme nkabadansa oli celeb. Hey nkabadansa chali baitu ati itu promo queen microphone gitembeze promo queen ngwa nyenta be promo queen jasime nkabadansa nyina ko miminga ebizina ebyo ninzina ninkosa talent yange yomubiri tinga ku challenge ngatolinda ho moisa hati kankugamba hati jeni ekandi bune love letters okazihandikaho ha ezo zikanteza kiboko akabarua ni wabairo kandikire ngwa nga batakahandikire bakabampe bahandikire ntwaleyo otwalinka ntwalire omwisiki omugire bapese ntwalire kimasa wakora go bwa bloka aha kandi bampe akasente nsonga obunkozo bwa bloka kandi bampe ezo muhogo muntu nimba amazire kya musano nkimara obake aka break time out breakfast out nimba nkamazire bait ati obusomo musajja kwandikira batakwandikira obubaru bakazimpandikiraho ndi musinga bateka mugabiki banzo nsomo bangambaga I will love you until Lake Victoria dries. Without you I can't sleep, I can't eat. Nibangamba nangamba without you my heart cannot pump. Bagamba nibo nibakutekera mwana we nagamba mbojingi nagamba yangamba gata obugambo kabwanyeba ne obugenga ati nyonyowe nyo nakamba kamenyi ndakubaza kanyebere mukurungi naito twabuhandikaga no mugamba you are the only bean in my soup. No mugamba no mugamba without you my life has no battery. Hey no mtu I will love you until Lake Victoria dries. Oh statement because sabu atoiroho itwe twahandikaga noteka notera omutima oti no guchumita mekinanga akatinga no sona kasongeza kuna kuno no molekya nti love omuchumisiremu hati aite twatekaga nobuzina dedication. Timatekaga dedication nanga we manya we were just kids when we fell in love. Banzo kazinemu ndakanyonga sobola uko nabana bazeka but banzo katuzinire makazina ako ati nkasobola tinkasobola kagenda tandika mumpola mpola when we tandika akawata when we were just kids when we fell. Gamba touch me Nessa and seal my heart. Levishinilo nene seshingo tidikako ne wewe anyiti nkona ne biti nambalegendera dance me slow until you feel my heart. Aro kala kananga kasinga kuinsinga kwenda kimanyire kali kali kagenda akagenda kula iguru kati. Do you know? Abo nabo mabuhandika. Akako zinakane. Manya akambaketa manya maivao. Akamedi ako kamanya. Kani nkakenga muntu uyu. You know how last time I loved. Ne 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 ne. This is my name. I belong to you. You belong to me. Obuzina bw'olujungu jendi bukutuswaza. Ati aro onyara kemanyire buli twe twasindikaga aka ba niwe Celine no ba Judy Butcher. Send me the pillow that you dreaming on. Nance me na na for you. Send me the pillow that you dream on. So darling, yes, I dream on it too. Akako. Nkamanya. Baitu obuzina bw'orujungu tibwanguhire. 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 Bakateireho halo kazina nogendera mu line. Baitu nyowe mbugerezeho. Mali. Obuzina tibwanguhire. Tibwanguhire. Kyokka baga ozinakayo kumwete wano okazinira kiimu. Ati nikwo bite ebintu love nikwo gamba abaana twayihandikiraga obuleta. Mali. Ati nkwijuka nyowe twakoraga nokora na kananka na ka envelope. Kyokka baitu biro bino bitahindukemu. Byaha bikyalo. Biro bino abaana balina obusimu naiwe. Nkuraga abaana balina obusimu kwesindikira mu message. Bihindukira betu bikabyeira buli. Mulembe gwa .com nigwo gwa .com kandi ati biro bino jeni. Ate buli twasambaga hansi ate bino abantu bakyasamba hansi. Aro nabakyasamba hansi bali. Baliyo mu kyalo kabana bakusamba hansi. Mbe mu town kuno. Na public out hari abana bakusamba hansi. Baliyo dwaga boys nka baliyo. Baliyo hari abandi abantu abali kubi. Oireho hati emirembe kagenda nehinduka. Biro bino twabujwara no malaya so. Baitu malaya soba niwo buno bwa masanda bwa plastic. Tukasoba wewe malaya soba. Kyonka ati bino bibagaigahale bikatasa kingi abagaigahale abana baingi bakusomera omubagaigahale muno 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 and then bibagaigahale ebyo haro nobukaito obundi biro bino abantu bakusiwenda kusomera muno. Haso ni atimba ini nkugamba emirembe kumanya yahindukire. Iyo kimanyira mwana kuba mu high school ali no munanka ali no mu family planning. Nanka iwe gona yerinda. Era kirungi. Kandi abazaire bakusinga nibo bakuteka abana babo mu family planning. Mali kirungi kikuyambaho. Kikuyambaho. Mwana kuba yerinze. Iyo kagiya muri emyaka inga. Anyo. Tinkeijuka. No kyali musomero. Akwa. Jesimbe kuli ruhangani we yalinda. Ruhangani we yakoraga. Ana muhinda ye. Ruhangani we yakoraga. Ate obwire buno ate okurora oba mu isomero. Totina munondo tina sirimu oba kimanyi. Oba mu isomero. Oba mu isomero chike obaina bakwaga. Otina munende sirimu togitina. Bato obojja kuna aheru. Okarura okasanga ina bagenzi abaina ekizibu ekyo. Ekyo oburwaire osanga muno ina kutina enda kila sirimu. Osanga oina kutina oburwaire oba kwa orwanangeri bukubabona samakirenda miezi mwenda du bato sirimu mwaka hamwaka ikozire ekuroho. Hati jeni aro omuntu abagena agamba ngu abaisike kyabalemeze mbunaku ngo babokuba mukutina sirimu mbu mugatekereza nti basuga dadi bakusinga bona baina sirimu ate wamanyuka nkukaguze kufa obunaku no kufuna sirimu bantu bingi bena kani biruma obunaku baira obunaku buruma obunaku buruma bantu bingi kandi kankugambire kinu tokura Bible egamba ngubusaho mugaiga jagenda mu kizibu Bible egamba mbu kizibu muno omugaiga kugenda mu iguru nyikusana nkengamia kurabo mu kahuru kenkinzo kyonka kangugambire na kinu omunaku nawe kizibu muno kugenda mu iguru. That is the fact. Abanaku baba n'entondo, abanaku tibendeza, abanaku baba n'ebikemokemo bingi, abanaku niko kugamba nti nabo abanaku kizibu muno kugenda mu iguru. Akoba nibabagira entondo niba abekala chiki mu barogo niba kala bafumu. Mali. I'm telling you. Era obutendeze bukusinga buba mbanaku. Mali tosanga omugega atakwendeza atala kutuba. Aikara yenatiire buli kaire. Aikara yakati yaitama mbaiti wewe buli kimu kiyo. Hata okurura na bine binanke ebyo ataro oburangi bogamba akarango nikatera nikagamba akanzali karungi karungi kakuhindura ebihimba nikabifora enyama. Obo burango obukugumya gumya abanaku. Obo mayo burango obukugumya gumya omunaku. Ngati ngogura akanzali okateke ebihimba bifoke nyama. Oburango obu bwikara ni bugumya gumya abana. Kikumasa mubufunze oikara nena kutaikaire na trace li. Ebintu ebyo na bizibu. Bizibu ni gamazima. Kandi ite tukwenda kusalirawo. Wasalirawo wenda. Kwenda kusalirawo. Habukuba byona bizibu. Habukuba ojagamba sirimu. Nayo nzibu. Ogenda otomere kishugamami kina siri ekishugamami kina sirimu. Ofwe. Ati kikusana. Nkokunanka omuntu akakukaguza gajeni. Akakugamba Bakakuhaga obugaiga boona bukwetaaga, eh? Baitu olina kufwera omu myaka 15, then nokusigara mulingo oro otyo ofe ha myaka yawe Ruhanga yakuhangiire, yakutegekeire. Nyekugambire okwesanga oba okufwera mbugaiga, emyaka egyo noyesanga nokyenda kunyumirwa, akiri wenfwera mbuna munaku. Esente nozanga nogamba nti ati nye esente zinu tinjazitwara, tinkuzenda, muzireke. Nozireka nizigenda, nosigara mu mbeera ey'orumu. Kwa akiri kanfe n'obugaiga. Emyaka 15. Ati kankugambire, iwe sente osakuzanga, kyonka okimanyire itwe na Ruhanga tomanyire ekalenda yawe. Togimanyire. Iwe okimanyire sente ezo osakuzanga tibazitwara, kyonka baba nibajja kuha emyaka 15, ntamanya Ruhanga waki oinayo 10 yonka. 10 yonka muntu iwe. Tosa kumanya. Kwa nkuba ninyikiza bazimba. You understand? Hey! Hey! Mukago bakuzimba, akira osige family yanyu gihinda hindwiro. Ati yes, itwe nayo ojagamba nti ati nyowe esente kanzange mpangale Ruhanga emyaka. Iwe manyire emyaka inga Ruhanga yakutegekeye. Iyo manyire emyaka inga Ruhanga yakutegekeye. Okuba noli batali nogweki nofuera muntu. Nogakale sente nzangire. Nzangire geki. Kubwine kinte. Hati ari okurora bana bananka ba terrorists. Ba terrorists babahereza sente. Obamuha sente. Esente ziri nyingi eba nizikuhindura family, naganda zihiriza funa zirekera family yaye. Nagenda nayehulikiza mu bomu nofu. Wamaiwe na manyaka se family itegisigine. Nikasa family agirikire n'obugaiga. Wamaiwe ananyoke nkisobola. Hati iwe kasitoka family yawe ukagamba nti ati family yange nkimanyire. Ogihindwire bakunyirira. Yona ngirekire musefu. Kizimbe kyo bakikunyabnyirira. Ati aho nyowe family yange ngirekire foundation enungi. Nyonja gifera. Ati ataro choices enzibu. Enzibu muno nigama zima. Aro choices enzibu nogaha sente baziresere. Kandi kwendo bome no bara mu myaka 15 ebisanja 3. Nanga iwe. Ebisanja 3 president tibaleme emyaka 55. Ibe bisanja 3 kaputi. Baitu akiri fanyumirwe batu ngena kumbi. Baitu nyo hati eje myaka obungira nyanyumirwe. Nkusakura buli kimu kye. Ha? Ebibebi. Buli kibebi kyonna kyenkwenda. Ati kikusana nka mu Uganda muno busama omusajja anyumirwa obwomezi nka Rwasa. Rwasa omukenga. Rwasa wa Masaka. Oiro gamba nti birwe nakahuwamu. Rwasa ogupinimano kimanyire yabaga ina sente nagamba nkwenda omuzini nanka kubyama nabyama na. Hey, hali datingira aho bana batanzi ba Desire Ruzinda. Iyo manyire Rwasa. Rwasa akaba wa amani. Ba kimesobo kuba ine sente buntu bye bukimo kikora. Bukimo kikora. That's the fact. Kankugambire kino nekindi. Okurura abazini biggest percentage y'abazini abakazi. Income yawe kusinga erugambwina. Mali. I'm telling you. Hata kusanga kia tena concert ntimene na mali bamwesere na roki dilo kizile kia kakaide na rugana halekyo baba mu limelight babarora muno. Hata abasajja bangi baba barora je musajja nagamba. Nyowe emiliyoni 30 okurabaho. Ati nogamba ndasiga. Hati norura okwenda video nungi, okwenda ekizina kirungi, okwenda kujwara kurungi, okwenda kuhindura emotoka, competition zezibabaho. Hano gamba ha. Wakufena. Hati omanyire in most cases ekibagamba. Kibagamba kale kiryoke tugende Dubai. Ego. Tugende UK. Ego. Tugende America. Ego. Batamurolera. Ni batinda kamera za hano. You understand? Ko batamurona tamuka. Ati iwe kankuga iwe niko kurulira aba abazina bakusinga tibaruga hanyonyi. Era baikani bani bagenda. Ati ogamba nti babagenzere kuzina. Baha. Mama iwe atanga kugira kantako. Babagenzere kuzina. Sasa bisipetekeza kufanako. Nyoti tinti buzo wengu nawe wengu baitu ngugambira. I'm telling you that's the fact. Kandi nabanu kandi nabana abakazi abalengereho banu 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 abatumanyire abali muno habwina abali muno habwina private parties zabo abaziri yawo abakusinga yo kigendere bakalengaho kuzina nibenda kutunga limelight ako kuongeza market yabo. You understand? Ati Bad Black atalenga okuzina. Bazali bona batazine obuhabo. Baba nibenda kali. Hati bwokiteera okaba muzino okakiteera. Hati market yawe bayeyongeire. Ebisajja bya maana ebikutoze biba nibyenda. Hari omusajja ara musajja akozere sente zayi. Aina sente ze busekindi kyakwetaaga kusemererwa. Iyo naitaga mukazi abo. No ati ito musajja. Aroho bw'oba just notunulira omwisiki nogamba ati kusemererwa kurungi omwisiki ogwo muliire. Era muntu wiwe mpaka natekama akasente kaye. Onyagamba ejwere ebyo 50,000 ndeba Hati nowesanga, hari nowesanga esente oziine okwenda kwesemeza, nogamba kwenda zinga mbwa miliyoni ziti. Mukyarumirwa temuka kutesa kasente. Miliyoni ziti tituzine tukyali tukyayeyiya. Nonyagamba ejwere omusiko omukono na musindike getana mobile money okaterenda. Ah wa nyoti nkaikire Jane halevo yokuteka sente mbichweka byensoni. Choka obazi kutekamo okwikiriza. Balinka bakuija bakuija bakurora. Bakuija bakurora. Choka nyoti nkaikire kuziteka mbichweka. Okurabo oliyo kono enda kumuteka mu sente ije. Bakuteke mu sente. Bakutuwale. Baira hati nyalevo yange ero mani nyegesa nika. Ogiyo gene sefuria nakutira kimu. Ninyani sigaro muka. No sigaro muka no yugie bintu no kutesa fulia no simule enjo, no kugie ngoye, omwana yakuchura inamweza amata. Obo mukazi wako bananga nangenda nagenda ati tugeze inyonku suweirwe. Niyo iyo ogenda kutura. Ati okunde komuka. Ati ndagira emirimo yokora, ndagira ondage. Oinakogie mpaliza ngezo omunda nsiga nsitere mu bucket. Oinakogie ngoye, omwana namuha amata. Obwa kuchura otahire bikulemere ntabisobora. Nkuleta bisobora. Unakugeza omwana oyakumekeka shugwa enje kuwera onakusimule kisike kinakuwera tei. Ngisage kiragwiro nyona iyo. Nguno kubatikira mbatikira. Akara. Nakubatikira akaro. Nkusigire senda akamezo planning ki okulya ogenda duko gule bintu. Ningati zikumara. Zikumara ninkongera hezi. Nyoyongeraho. Aha. Ona life okubala mu life nawe. Nikiramka ningambe iwe Julius Semereri nka yakahire. Nosanga nkusembereza daini. Aha no nakute kuina mama kulongote nanko ina mio omutu. Mkama wange ebyokulya bihire binu. Mbaba takaro kano kakatosere. Niko takatamu ningabe nanka ni samba hasi. Niko ochumbire oti. Biki binu byochumbire. Na nanka na flower ni samba ningabe nanka iwe. Okusireke. Biki binu binu byonanki. Ati gamba cyari muba mukurota. Wewe bali kurota imuka. Ruga mukiroto je simuke. Ate oja bantu nyama abakazi nibyo benda. Muno. Ngungunanda. Abisimu kole sente netu sokete mukolo obinyi. Ngunanda gira ngwiyo Julius. Omwana omuhereza amata. Amata go mwana kaikaina achira oganyuirege. Aha, okenge. Baitu iwe abakazi mukole sente bina tunabikora na itwe tunakwegonza. Musigale mukurota murote. Murote. Tunakikora tunakikora bairaba. Tunakikora buli kimu obire obukufuna chance no oina kazi sente kawe swero omusajja wabando umfune muswero asokana yo akolo obuhinya mwawe kandi swero omusajja tagana kumanya kuzala wata uni hano baira ati nyama zimagali nyontera maka sani ningabo jo ruhango onu habwokuba nyowe kirungi ruhanga kampanga ati ninsigara ninkole emirimo yange neyinkora habwokuba amazima gali hatari emirimo yintakusobora ngaki emirimo hati nkegyo yachwa kasaga megyo iyo kupakasa manyange ndime bipande manyange ndenye manyange nyetwike manya ebicholi manya amazima gani te emirimo yachwa kasaga megyo tingisobora Bible omaine kyasobora ni amazima okula ibambera ebe timbikenge timbisobora ebyo ibambera kumba buloma bikora nayenda jasembe bambera muntu wiwe mbani yekwa kanoga matikira gira genda okuiba akikangene umfuna akasente kange ogenda okolonga ohimbire mukuba kweze 15 za utayire nazo ati mu mwezi onosanga kyonka ale emirimo yinkusobora ale emirimo yinkusobora atinke emirimo yokuba mukomba disi mukomba disi banu banu ababa bananka nanka babagaiga no bakutumatumiriza aha ebyo ebyo bisobora nimbalansinga balansinga ogwo busente sente no yayo kamwana katono nebikoine ebyo mugaiga nagati imbiende aha abe bikoine bikoine change zile mpapura nayo ebikoine bikoine ebyo kyonka ate abagaiga baloku buraboloku kwenda kwikaraga ninkurapinga hano ninkubazaho ninkubaliriza mukwetaga ba PR abakubabaza internet mukubetaga mutukozese Tusoke tubahanahane hano. You understand? Mufune nebyana ebitaga biloko nibiba begomba. Nobugamba bwantu basoma wakwenda tukusoma ne namba yawe. Ofune kiyano kyewangulire hano. So mwije titulina buzibu. Baiti we mbegeni ngamba baitu mbegeni ngamba itu bintu kusowera ogamba fumbo kontu baitu ntichuma ntichumba. Baikano yesanga osuweirwe bojo muramukati nafuka muramukati. Osuweirwe omusajja ombetu kandi ye family nefuka family. Family niende nda kuswera yona. Nende kuswera yona nende kuwero. Abantu babayireki. Bata abantu mwina akamanyi. Baita abaramukati baba bazibu. Baramukati baingi balemesa balemesa babaita batabanyanya beno babu. Kuba na amaka Nesana kagambe wa akusa kujja kachumba akakora buli mulimo gwona omwene wabo gwa kuba nainda amukolere. Boja wakati mwina akajanja mututamire mwine iko mwine itima tubende samwe umuzo. Obukwana mugenzi wa asuweire braza wa asuweire muho businge. Akone bora koleta makato jabisobora byona bikora. Kandi ati busaho ate arabya tasamukolera ate arabya manao mukitabu. Tekanda arabya manao. Bojo obo chumbira enyama kyalo chumbira akakoko hata bo kiengere chumbira akakoko no yihimba ngani family yenyu yomwanya nyina ni mweripika muwange ni mwena mutaka supu bojo bantu nyemwe humuzo. Baina kulia bintu bya mnyanya wao. Ati mungwani mwena mbiria omutamani wanya atasowera muikale nawe mumudibize kimu nikwaga nenge napatikana na kira mwanya ni mubiri yenyu na kwa mutamiri. Nyokura muntu nyo obunkusuwera. Kandi nabaramukati baleke kusambirira munaba bananka. Nyonkwende family nambali mu mwaka ni barora gumu nabo ni bandura murundi gumu. Kusamba muwange. Mu mwaka murundi gumu. Baramukati nabandi ba complaininga banyinezara abantu. Nabo babi muno abanyinezara abantu mu Ruganda manyara kandi kampani bigamanya okukutanga kusanga nyekozara usanga mararo. Ekituro. Usange murunyo ekituro usanga ekituro. Kandi bati arobanyinezara abantu abarungi. Arabanyinezara abantu. Bati arahaba bahingura ine. Na sana mukaso. Bojina na ugirete magamba hati nyowe ndora nka nyina nyowe. Nyina nyowe osakubo ino mukazi hati kandi iwe mutabani na kunoba na yindoli era binungu akunyegereireyo akweta butali buno mali bojara hawa mamizi boy bojo buli ali mamizi boy omwana nafoka mwana nesana nyina ugirati omuko wamwimire emere na nagamira nyina obuka mukitabu biremereke na musobe na nkaikiki akotuga okaikara mwanyo katekana tukamanyo kadibirazi gati mwana kadiba uko tukamanyo kadiba okalemwa kuruga yimwanyo bucho mwino orugamba arasiya bena norugambo baita abasajja bayino orugambo orugambo mwe humuzo bojara abasajja abanyegera buli kantu kona kunyegera mwanyina kunyegera mwanyina kunyegera mwanyina omukazi ko mukwatire embwenza remte ebirimu yo mukisika buli kimukono mugambire omukitabu bake begikiti biremerege nabo bimugambire abamukazi atakusobora buntu busatu nabo bimugambe nibwakola ata je nikona omunao kankwena sente araba kasajja abayina orugambo abakunyegera inama obuchenji bwange hano mukama wange namo obuchenji bwange mpaka kubanzaako mpaka bojo mukama wange nda nimbaire muno obusente bwange muno jeni aroho abakasajja arabasajja abayina orugamba bakunyegera nka omwanyina wiwa bojo nanka nkura ebikoyi nankota bipa nanka kandore bisumuruzo mbaire mugana akasente kange muno jeni mpeza akasente kakata kurugayo adere wa anyangire wewe otokuzeni wewe mpereza ndanywa maizi wewe wamembe omusajja takumalawo baitu kutansimire wewe ebitano nabyo bisimira nayo jeni biretano borata kusima bimpi iwe mbe nikyakugamba banzo osime bije ze nkuhairere kakajegara wewe Julius webale oha amoti amoti webale teza amaju bainanga iwe obo bwona kanti ali mukomba dish wameyo ate ali ngoire sente zange kyoko kwera byara ebitano sente nyomba akasambalize point nawe wasiima yongero gibagambe bairaba nkosengereza obukubo ino orugambo musajja chulezo omunwa bojo kwesanga omukazi bireme mukitabu mbu mama okimama omukazi wange takesobora round isatu kale okumugambira mama nazo nibazibagamba mawe bakuvaliza kakimu mama omukazi wange takesobora round isatu bikibi ati mbaini nsaba kuhabuza nteka ine kurunga mutima kale mama okumugambira nibwakola ate nawe niwe jagikole mu kitabu niwe jabikolere kale nyoko nuwajanye nyaka 28 aja kanyenye nabo bojo batumulekisa orugambo bojo baniye mututamire mugana nyigera mwa nibwakola ata kandi tamire nabakazi abanyineza beta abagambaga mbu bati mutabani wange ogwo kajja kujuza eto iko tamuzalira iwe mwacha katolezinga akato Ogana mwana wabani mutuntuza bati mukana nka ntakyazara akusana yedize kutujuze etoyi mawe nawe nyaka kujuze akahuruko ko mwana nebintu byaye abo kuba kuba kitalini kika abaki abo kena atotora mutaseramu wabo omwana amukoso obuhinya boje bantu umwe bahinyo bojo inywe bantu nyombe nisamwe umuzedi zona tuwe umuze akanjoja gamba mutamani watu imuzalira nkuhabuze mwetu mukatozinga emine nyakamuchumbira mukitabu kimwe nkikozere mwetu bamumanyire musoke muhimbe mwetu mugende arabagamba gambo soko mutamani wangu muzalire niweje mwanyu alekeo ningani mfuno undi ningani mfuno ni mumwesu were ko ungireyo no ningani mfuno undi okimanye bagamba oli manya oli gwoyita omubi wali yamwita queen okunyeta mubi nyereza nekano njuma nokamutamange tomuzale nigani funoli abakaza abasajja kiti kya mogo wotusula wekirandira abakazi tetudiba jesi mulemererwa okutulabirira kanyampisa ojja okufumba ati kandi ati Ome musikobo kubolia olahero okwo leka kutino mojo kule kamba bako olime kumzalira bati kono bahabya nkubahabya wama mja kuterera wama okubaho obutwa ati buli butwa wama iwe ogano zalire kali tugeze abasikimu kwenda gabo jaba kwali handsome omoja ali handsome notina muluzi ngamba bako okura na jawe nomzaya muzalire breed ne ebi bikwenda ababi ne otakwesiga oburungi bwawe hanyo oburungi bwange nkukwesiga omukuzala kena kuzala breed nkwesengeze mwana obisiki nkwesengeze otazara otafayo kuzalira omujemba bako ali murungi obara kumanyira mweganyire genda araka zina kagamba obufumbo ye mwana kamuzalire nango wange bali banga nchaye abali sigala ni agamba oya litwala ndi yalitwala ndimu ebyo sava ndimu juse emirembe talifuliwa mpero ati oswera omusajja otakazairemu omwana okuba noyenda okujuza etoyi etoyi mama nyobo nkuhyengara osasulira ozinga kale genda ogapama omuwanyi ati kandi etoyi tiziriyo genda bwenkuba nkuswerire busensi ogende kiganda ntopame kandi nyonyi namukizibu kandi okwasanga netoyi ezetu ez'omwetu ziri kilasini okusinga ez'omuwanyi kuno kajja kora nkajja kuyamba nkarota kwesobora nyika kango nje kuyunga yungo ati leka kutumanyira tosakungamba nti okajja kunyamba nkajja kuyamba abakazi mutaha baingi ati naye basiye mutaha baingi mutaha baingi kebi iwe dero ninye mwaga mwakanyire nkebi ndabyeta biki bata abakazi abakazi population yanyu mutaha baingi hata hano baisikibe ngabo ja kugamba nzake batu niyoko ani kongwe ne town yetene abasiki tukyagumire nyinera zaitu zino baisikibe ngata hano ugamba omuzalire gu jese mugambe nzalire yo mwana akwekiriza ndiye jose baza amazima asiki tukyagumire nyinera tukenda kuzara tukajuwaha anya kanyina bakwenda kunzalira bakuzalira anti badoma tibakuma nambali bagenda abakwenda kunzalira munzalire muragalia ona zara breed ebyo byazara bita breed ndeka babakwenda kunzalira baloka bakuhura munzalire muragalia muzale mubona abone muja kugalia mukugalia kandi obuzalira otali mukozi oburamuzalira otakwe kamba akora na bodi bire baitu je no kurora biro bino abakazi nyo statement arabakazi biro bino bagambaga biro bino bakuzara abana babu mwana kuba omukazi akuzara omwana waye hanyo jena kakwesobora lakini mani nzara omwana wange akuzara omwana waye abo kwa abasajja biro bino bakanago obujunanizibwa abasingo madhani ko bafokere bagicyari anti oli just omukazi akuba maybe araho nagamba we nanyoka ntunge yaki akana natunga omusajja namutweka ebyo bikwenda abantu abina sente beto oli munaku mugezi wange ekikutwali sente kiki tokusobola nagura paki nanka ya pampa ate ekikusekesa otikeza mmoja kuzara omwana okwata omusajja ogwo mbobozera omwana omusajja talikira kuwenda omusibye talikira kukitinga ohagambire mukazalire tetanangono okazalire manya omusajja wange nanka Julius ono talikira kuraba abakazi bona nja kuba mukwasiro amaiso ohagambire omukwasira amaiso kulo kwasireyo iwe o Julius namba loja kumukwata ibire farama nyokuli okuzara omwana kulinda omusajja ebyo byawe awo iro hama bakubakanikaga babota bakubakanikaga ekyoma nikiba kyaye wenka era muja mubakwatemu nyonyi nabemanyire bwagenda aheru tikimuka aha niho niho tujagendera ako niko mukwenda ako okwesanga omukazi akutiremu sente za yakurolereire nusanga namurolera ata baitu kandi owa mumuteremu sente za murolereire okikuru abakazi ate abasajja abamutu kubendaga kwati nkwenda Julius ni nkwenda just kyonkota ina musente otoko esobora ati ngu niwe kuba noteka musente Ninyo nakuliisa. Kyali orajagara. Ati kankugambye obuzibu bwanya abakazi. Omusajja nobumugulira akahali kamu. Nukamurangira. Ninyo yamujwekiaga. Ninyo yamujwekia. Ninjwekia. Ninjweka bakali kamu kwa. Ninyo kale empali ngwe nanjibaze bulomagi manyeka gule empali ya brown. Neta unine manye wewe jeni Julius akamuli empali ya brown na newe yasukuwe yani yeye gimugulira. Bulomagi nakimanya. Niko gamba nti bwe agenda kugimujulira mu agina tengeje niyo yagiguzire. Niyo yagiguzire. Newe gule yao ofune yo mujura. Ati kamuraika halevo ni muzitugulira ni muziteka hemaka. Aha, nyoga gamba nkoka kutoka kutoka ibara yange. Niko obaye na kyakweyambulia moti na kyajura moti feelings zifu. Norole ibara lyange. Ya Jeni. Ya Jeni. Kani kwa owange tutakutaka Jenlin wa V1 niko gena muguo omanya manya kile na kuwata moja kungwa. Baitu wakarwa nagano mukazi mwezi ndo ndo musai. Ni mundu wani nkurwanira. Wakarumbaga musai ndo nkurwanira. Gama nyo ninyo barumba nyo ntagamba proud side chick. Nyo nta proud side chick. Bakurumba. Ali nyino borandu banyo kunsobola. Nyonga nkubaza speed okusa kunsobola. Okuba obali no kyabaza iwo nsiri nkumanya nkumanya kutuwalenka. Akuba na kyabaza yo kumanya yo musajja wange metu farugahara iyo manya namalinga ya mutuwala. Okuba no kyabaza gese nyowe nyikara na answers. Manya ndukira musajja wange namali namali turugira iyo manya namali mutuwala. Iyo manya namali mutuwala yare bingi betakobone betakamolikiza nyo. Musajja wange muzairemu abana. Nanyonzara. Nanyo wenzara. Bagame kaja kusiza etonyi nanyonzara nyinenda ero eteke kumuzalira. Amusajja wange turugira hara TV tibakyabiba. Tibakyabiba. Nayo ina halo mutuwara. Nayo namali mutuwara. Mama hati mbu ogo ningwa mukango namali wa mutere ni bingi batakabwe. Asa kuba amukangize Nairobi kandi no mongera mu America. Nko na mtona na mu UK takabwe ne ebyapa tukamulekeze ebyapa. Baita amazima gali nti nanyo nkutera maka isano mukazi arumbire Jeni kumujume biga. Akuba nakyamara akuba mukayibanya era mukayibanya okundura okumanya. Baye kandi nyongambire nyonyenda tukwataganembe. Akanya tokunso ata ngambe kimwe nakumanya. Itaba isikia abarubaju. Nitaba tuna nanga nitaba controller. Okenge nita controlling abasajja. Itaba isiki obusiko buhyaka hyaka. Ogire. Nita nita controlling abasajja ko obanonyenda muno obwirobo ninyaba roho baby sweet ata ngambe ko abakazi abalaya here ko omukazi oboraga ina omukazi wa rubaju. Nyoni ati nyokurwa nyo Julius nyo musikata sako gayagamba musajja omwana gutamuha fees. Nyono musajja wanga amanyire fees nkuzigaita ninzi mwezana sulu omwana fees na asoma. Akanyo bundagira abawo itimanya abange omundigo tibali. Baita abandi anti babaruga. Nyoti anyiti sabikole ebyo. Nyoto ndiko musajja nkurugireke onyambeki. Kalema okiki okijja kumpeke yabende tasakumpa. Ikikundemeza muno kiki mama. Kiki binge batasakora abandi abalahero. Nyawe kintu kyo kwanza tasakuruga musajja nyende muno akwana love yo kumpara abajagimpa abakusagimpa na hero. Oje simbe kingwa na yuko na manyaba kayaba bayita baloko ahero kwa batuwuliriza batulora. Doboko baka manye njiresa kwani no mukazi ana mukazi wo wayenda mbanza muteka ne mtu hakajanja. Ogambirota. Ogambirota. Oboko baka manye njiresa kwenda ho mukazi. Mbanza wote akwenda uki? Akwenda ho mukazi. Akajanja kamuiho ituna nanya kajanja kanyomuka ibanyotekana tulolera abana ne Julius ina kulolera abana musajjoli. Ona abarolera abana bawe nanyo bakuba bana bange. Aya bakuzaire mwaka gwa mutoi. Akwaha okuroba ebinte mu Julius binda kwata. Nyonyo ni ndolera abana ona abarolera. Nyo nyafoka nyafoka UPE nyafoka nyafoka kitongo. Hata bo oyino omukazi na kufoka orphanage. Kana omukazi obokuba oyino musajja atakonda abana bawe abakusange na umweganyire. Abatwale ha mustard seed. Nyoti nsakurolera omukazi aino abana ba musajja ndimbu nyomba rolere. It is out. Kana nyabe sikio maiwe obukuba okina mo obusiru basiki bagenzi bange obugamba nye musajja wange tugakwe yombeka akusabira opulo sente za plot mukona gula ka plot mukaboneke yesigaho mbu oyina housing ape bimbu nyinaho maybe billion em nanyoka ateka million tugula ka plot otabiteekao ajja kuchawa kwa mutagula plot wa mayo hamu leka bagule leka bagule basiki bagenzi otagula plot no musajja ajja kwemukira baziteke bagule akiri kale baziteke mabara gaba mutageza wa mayi otakoregeza million emna yokusakura funa ka plot katitu baziteke mabara gaba otageza abana habo wake ogwa mavule anti ate abana bakoba bagabanye nti byaba ati nyobwira buno ngeri ntakazairo osanga omusajja nawe ni wenyina nasabiza nagamba okura sweet ati okurora tugula kapunyonko gambira tinsobora na wamanyire anyo na nyaro tisagura plot tisagura hamu hapo kitu kubanza nyincho ja kundeka ati itabako abasajja abaina abana otogura ka plot omusajja wena ina abana otagura na plot mpabuza bwaki ekintu kyo kubanza wogura plot kiri mukame ekyali muyama iso gawe akamutwara eje plot ogiri bana sheya baligamba mini byeti byayise white bali manyambo kwatekaho zi kwatekaho kwa sente Otagura plot na musajja, love takusweka amaiso. Mugisiki mugenzi wange, nawe ino ina amaguru kiki otaina toina amaiso, tomaye kuhandika, tomaye kusayininga sigine cha musajja wao ni wali batanayo. Genda ogule plot yawe, gisayiningire wenga plot, gisayininge mama, mama wao, mugisayiningire na mama wao kiri omuzaire ni wakulya muruko takulumwa ngomusajja. Baitu abantu kuno bahabya. Ah, otagura plot na musajja kino budo makyo bukuli mu mbwongo omo guro kiki aho kino yombekana omusajja mbu okwenda kuombeka omusajja nya hardware yange nkagikinga tinkaina hardware ayo kuombeka omusajja, tinkaina misumari, tinkaina buseki, nkaina Dokabinaga mutoyi. Nkabinaga mutoyi, timbigira nkabiziika kandi toyina mulika binagire kanye bana. Ati kimasa jento okusobola kuombeka omusajja. Kikusikia nkombeka nta bulamayi yombeke, bulamayi yombeke ukajile sinkona kuswerwa nyobu nkona kuswera na mulinko kuswera nkwa kuseba nyine kinyina bulamayi jene ebyayi. Kora diba. Nja kudiba ntaga amuhara wabahinda tinyeguye, nja kudiba baja kuntwara abahinda muro muga komfoni omusajja muja muntoleza aransobora. Ekisike kimu hati tinkwenda kuombeka ebigura ploti, tugula amataka, tukole business ntu babiri nyenkyo butulatabuka asiga mugira amani wewe. Bali nyona Kandi nyara omusajja takuterembaga. Bali nyona nyaro musiki angambire ngo tusonde mbo tutandike business. Na era kubayike kyali mugi musonde. Nyamugamba nyo Ita bakazi nyona bitana nyo right, nkamuka, in fact tusonde. Nkamukaguza. Nkamukaguza. Kandi obuturayawukana. Ningituwara. Nanduwe. Ekuba Ngo abakin nandunya nanduwe. Ngo hata abakino tekereza oti nyamuga hati nyoni nyo ruhanga. Banenye love is blind ejja kusoka maiso obwire obwo ekekero ayebuka amaiso takuchura mwana okimanyika kugula ne plot n'omusajja ogwo. Kandi nabisika bagenda abyeyo mwegendereze ogenda akiyeyo ngo kyokwata sente zako kazekolera abaana bako abasindikire sente olakigeza kutere kiyeyo sente tunagezindikira omusajja muka tatanga gugule ekibanja omusindikira nko omukazalwa hamu. Ah, gamba hati nyo hati nyonka nyo bandetera issues nyingi. Aroho musiki yakagenda akiyeyo. Aroho yagenzira akiyeyo. Ogoma bakadamo okumba Ego. Saudi. Ate bwagenda agenda ex boyfriend ex husband wakaka bahukaine. Bahukaine. Basigaze enkolagana y'abaana. Hati omusajja bakenga nti nankage musiki agenzera akiyeyo. Ikyoze embaliga zaabwe, Yajja agarula ekiravulavu, yagarula ekiravulavu. Bino zamuha. Nyamuga yato yagarula ekiravulavu awo kake yake. Musiki yajja yampabuza Julius yampa story. Yangamba Julius nkole nta. Nyamugamba open your eyes. Era. Leka kujagara. Ndero nyowe hati Kankugambire kinu abantu ebyantu ebikuse obuzibu obukusinga. Niko kwenda engarukanizamu. Okwoka n'omuntu okiyamwenda. Bagambe engarukanizamu Eitisa. itisa. If you have closed the chapter, close it. Move on. Kiki kiwakaine. You understand? Akatwala kibanja ky'omwanya, akatwala sufuria You z'omwanya understand? kiki yatuwaye. Hati yangamba Julius omu yangamba omuisiki omusajja ngu ngo atagarukira akumpa love, akumpa love eta. Love eta. Akikengere ngo genzira Ati akubara Julius sente kangusekeza zawo. kula bwire buno. Nkwenda kugambira abaseke timukiyaso okwesanga bwire buno nyonka bamutiito. Nsiuka siukiremo obwire obwo mpera kaperukemo munye wo Baita wo kabiri. Nonyolekeza akasani wewe noisane embwa Nga bamutiito abakumanya bakumanya busani bakusana obuye bwa Facebook. Amazima gala akasani konyolekeze kale. Nkaba nyowe amazima ndi mutiito mperukire. Waisanaga Abanyendeza obwire obwo kimanye bwire mukwani mundura pateti nkurane ekiyora nkubarora bete mbaligaza nyuma zamwe Mbwe muzo. kiyora. Embaligaza nyuma mfanana muri muziteka buso omwana omunga akiyorera mukezema ati bwire buno ati bakurura bwire nkaba ntene ntena ekikyoraho omuntu ene kinyina ndaho. Baita amazima gali Jane. Jubanzo hule. Jane obusani bonyolekeze buli. Omusajja wena yakwendaga yakusasiraga Era busasira. yansasiraga mali. Wena ndozira akasani waisanaga obuka bulira akavwera. Mwana ekanira Omanyine embwa yonna ezirire zembe ziba zirwaire omuyibi. Muntu ogo mubi gwetu gwe alikuwa amwito go mubi gwe kika. Tubapati ito mawe nyowe. Ngakanya funo mwana wa bandi yante yanaga mulavu. Omubiri gwaija. Mwana kanaga mulavu omubiri gwezira kimu hati niko kura emirembe yinyina niyo bwire buno. Hati Bojo kwenda kugambira wamaye muisiki nikakwefora mbo okwenda muno musajja mbo hati mawo bogenzera heru akutere simu ate obukono chawa chawa murundi gumuleka kyore enyuma okenge mukona kyore enyuma bijja kubaitisa hata okura omusege wona bwa roine sente kana omusege wona kanoba kuchawa okanyirira okengere ayinda okuchawa osiyuko ochula mazigo yanuko siyuko sana orubwa nkwasengereize burabo muvungire ono funa kasente kawe ne wala kuterese mu mujume mbaligazo mwabe zono zimurangire ne nkona ya murahire gimurangire Muleke ngarukanizamu otamwana space yokomanya kutaka kusobora hata kula mwana iwe ono miskin kamya nawe habwe ensonga tineti aikale nawe aikale abakuba kibanyira kwa nasa na nasagumise bakatagumisizo bwiro obo arozire kuroro ina sandi bata kwenda mukusuti mukuswara ogazira heru ukora utakeza mutera asimu mbebi nyahulira njazanga kwa Ate niko bakora bakusora abakazi bandi embaga nibazikolera mu sente zanyu. Ndako ochuza maziga nyo muntami. Bakubikoraga. Sisi mama wao aziri manyaka ziri emezi mwenda. Ni mbaga. Nyo bakora ngamese neza ngakiri nsinikira nyine nyoma nyazirire. Baitu nyina muntu nawe bakuziriyaga aro musire. Baziriyaga nabo. Bani nyamusuwalo. Aro jero musiki cyara keniga yakaba agenzira aheru nakora sente. Nasindika kunomuka kasanga nyina alire sente zaye. Musiki yagamba tinina kyenku kyokora ya yeniga. Hata mwegena kuchapa aheru kusindika kasente. Mukusindika kasente kumbe nyina akasanga nyina ayombekere enjo alimo aina no musajja waye wenyini. Mama waye yendezo musajja waye. Bayo nembaga bakaliera buli kibukira bakakoraira. Musente zaye. Musente zaye kusanga emyaka ya sate ya mazira ira kasanga no mwana akuzire nokuru. Nina muzere meki yana kibrandi kiri kyonyini ati mudome nikisa no nikisa na nyina kandi omwana akabana kira nono oburungi omwana wono oburungi baitu jeni kiro kindi ko hali embeho nyingi baitu wewe etakosenso bi etakosenso bi kule embeho hano ali tuikalire nyingi muno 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 baitu jeni buluka ondaganize kunanke kunkoraho wewe ebintu bikya wewe ati bakutina bakutinira kimbagambire wewe okusaba bakote video ngira oli wa content muno kusaba bakote video no butekaso medi na nimba kwato video bali busa bali tukabukenge ebintu bya biro bino baitu je no kimayara abasajja n'abakazi abanyumira kwekwata video video bali waki toke kwataogo amazima nalongana andora tinge kwataogo. Hey. Gamba obwire bwonyuma bangamba kandi matinzambu jentu na nundu zizao nyanga muzitayise. Jen. Busomsa jaka kugamba gati mwekwata. Adiruki. Taka kugambaga. Meba busani bwa mukitabo uje chui. Jisitako chui. Uje simbe chui. Nebo bitali bya busi jisimbe jurengo ye batu manye bya busa bana nyemesenge muleke kuikiriza love tabas nyoni bebingamba. Ati nyama zimagali. Kane kintu kyokota kusiga video mu simu yaba esimu bakuziba ni bakotani basindika mutimbagana no swara. Nye mkofara mu ngona likes osuwa ikinza kina kikuhoiremu. Ate amazima gali nti obu video obu bantu bakubukwataga muno bakubwenda kandi ate arona bakubukora mu sente era mali bakukora mu sente nabusindikira omuntu namukona munakura mu sente na nagamba nyo kusindikire ekisoro kyange banzo teke hano amobile money kintu ego bayi bono bona bujono ofa kibantu inyi omusajja namana abo nabusindika nasomenia ni buli bati omusajja nasindika mali tontolyo nabo musindikira yamusindikira jya sate bakutinira kibamanyire bwino ngira oli muntu wa content oli muntu wa social bakutina bagambire mbu okusaba kotaka video no kateka mbakwataka video kata anti muli kuli oba no mbu mwina no muziko kotaka oboko ayemere hali na jora mazire ukore ebintu byawe tyo no mutaka sana no no singira kugenzi wano gamba mu mazemu ine kibina hati kandi hati nyowe hati nyo kandi nyowe hati kandi nyoti nyenda bujulizi ati mbiendera kimu bojali yabo jabe no bujulizi nyomba ninyenda mba ninyenda bisigale na hagati yange nayi ataba nondako bimanyi mali oyo birugire ha level bitakyali bino byekiyayi bigira ati nyokiro ndigwa mu love ndi batamya mali umulitija nkukenga ni kiro ndigwa mu love batogwa mudihi otagana ngo dibire batati bonda kandagwa mu nkadikira ato sakudikira biba byogezesa omayi bino sakugwa mu love nkadikira nkanywe ntibbi kama kosigara kwa gisigara muwe omanye go mu love kagisigara muwe kaseya we bati kata amazima gali kambagambira abaisiki n'abasajja bakundora jeni boragwa gwa mu love otungire kyana kyo kwenda wegonze era abantu bona bakunobesa omusajja wawe naye banobe mukubanoba juma jume chagambira abanyoni omusajja mutimbenda nakimu baharana timbenda nyo bagambira kandi kigako mutimbenda timbenda nakimu akani nyaba bagamba omusiki muleke omusiki mweganyire ogo musiki atamalaya omusiki bikibibi ni mubaza omusajja bwali kunoba oligaruka munobe eta nobe nja kubeera nkubaenda era nja kubenywa nisiza nyini kuontyo oboragaruka kugwa mulendi nabali nimba noba nandi noba noba Deka no beta uniyo na deka ngimale. Bono but you have enjoy. I'm telling you. Hati hati kankugambire kino. Obu atara musiki agamba nyowe bakanchwachwaire mitima bakanchwachwaire mitima don't give up on love. Mutima kyo gubachuire. Don't give up on love. Omusajja ombara kuchwa mutima. Ekiro kiyenyini kyagukuchwire. Muri blessing. Muteekeho ondi. You understand? Okumusasira mukazarwa mwana wenye wenye kutabamanyire abayazaire. Ambazaire nabo munde mutobamanyire. Okubasasira mbu hati bibera ngama mpapire, umraga mpapire opapire. Opapire biki? Mbu ajaga manyowe mpapire okufuna omusajja niwe twachangana wiki emu. Olina kuikara no stand by. Olina nyini yonya gambye olina kufuna abasajja batano. Olina kuikara no stand by. Kuikara nikira kubeisa oba kucho omutima gwa mu love aho kino ikara kuchora amaziga. Okukuchulira mwana wa omwanyo. Amaziga gananke gateka gasavinga galifuna ibintu byokuchulira birima amagezi. Chura noteza majino sabaru hanga kweze ebintu birima amagezi. Yuko kuchulira amaziga muje musajja wange. Chura no gabo mukama mpo omusajja akenga. Chura amaziga rongajaga ke wete orachuli omusajja wabandi tajja kuhulira. Oire kimurakora wewe. Muweba pride side chick. Nyo kusaba gamba. Reka kuba amagezi ago. Era bani nyo reka ba amagezi ago. Obo mukazi wa kabiri okunyuma. As long as batakongera omukazi wa kasatu. Oba kongera omukazi wa katatu. Atoba kuteko wa kasatu yokufiringo. Ninga nifuna ondi nifuka namba ibiri. Ati nyo nayo ohure ekyo musajja mukazi olwo okubanza nayo kyakuhura naye bakuteire. Ati mbagambire obara kuteeka ondi genda mu gym kora series batakusobola. Okole ki? Kora series batakusobola kuba bakuzara bakuru wagana. Je kankugambire kinu omusajja no. Zikolere kimu. Rugamukuli. Rugamukuli kankugambire kinu je no musajja no bokugimutamika. Tibahura. Nobo mage ati iwe kambagambire. No murahanika amaguru asiringi. Muntu eno buramweza kali konyini. Ati arabagamba nti nyo ngakirinki anti ningamutera mu face. No murabikora je. Bya bakuleka. Bakuleka. Ati ninyonga batabani ba Farao. Timusuwa timugira nsoni. Ati kugambe nyowe tuba ntukiyamara. Omutima gwankanda ati nigwendo. Nikufwa. Yes. Mali. Gamba mpulire gamba mbu abasikibire bino mwine omuzana abasajja mbu omukomo mukitabu oyina jono okota pita. Oyina jono okota pita kikuba okaenda ensobezo bakuzikoraga. Ensobezo bakuzikoraga. Oyina jono okota pita mama hano. Mawe. Basinga kusobye empako. Empako. Amoti oyina aba. Mugambo gambirota. Ogambirota. Amoti. Empya aho zikulire mugayira. Nanyo niko ninta. Enugarigende ni kasuka he. Ninge namole nabimalire bitu ebyo tamalire. Genda ni nanyini nyetondi. Na ita ndugwa dro. Ko kyasigaira. Kyali byokwesengereza. Era naye tukayesengere. Kwetu kama haraka yesengere. Onsobeze mpako onsobeze. Mawe busajja yesengeza tujja besengereza. Kandi bagamba abisikata ngendo kusensa kitabu. Basiye mukusensa na kitabu. Abasajja kusensa kitabu. Ego mukusensa kitabu. Mali. Atali mu nsonga zibe tukandi nosensa kitabu. Norota nosensa no sensa oli mutoyi no sanga kitabu sensa rugije. Oyiro nyeki manyira rostole yenyina. Omukazi omu yasensaga kitabu byenyini. Na sensa kitabu. Nabakupama bali ya kitabu. Na sensa kitabu ata yasensaga kitabu. Omusajja ya complaininga muno ya complaininga muno. Hati yabinga omukazi. Ate buyambingire nagamba omukazi yakusensa kitabu. Omukazi yakusensa kitabu. Bagenda kubikara mu ensonga. Ate bagenze kuzikara mu ensonga. Yagamba omukazi yayetonga no yagamba amazima gali nti akitabu nsensaho. Baitu kaenda nsensaho habukuba mukankuza kurungi. Yagamba omukazi wena atasensa akitabu tali musaidi tali mukazi. Tali mukazi. Yes. Hati eta utasensa tuli bakazi. Tosensa? Iyo okumesa mimi nayo. Tosensa je? Buli mukazi wena alino maina kusensa kitabu. Mukiro nasanga era nuko ati nuko kulira banu binu bine business bye biveera business byaki. Tukumanyise enkali. Nate ati nuko omusajja omukazi yeyetonga naho omusajja yemusinga. Tukumanyiza kusensa enkali. Era bamugamba omukazi wa mutwala. Omuzabwiza ati. Ati ati ndikugambira. Buli mukazi wena asensa kitabu. Wanyo kumanyisa enkali. No sanga mukazi bukeira ngikyo muramba keta gisensere munanka kitabu. Amugulire biveera. Arona era mubagulire biveera. Ate ikinkulenga kubantu bangi kubayijukiza abasajja balayirko. Omukazi wana sensa kitabu geno mugulire kiveera bigende bateka abaana. Kimwalire kurungu kiteka umanye we amoto nabya masaidi za kuno kisika kuno kimuteko. Abaseke kale se. Ate iroho ekintu ekindi na issue endi. Bokuba nogenda mu boyfriend wawe. Tugeze jeno izire kumbungira. Okimanyire kurungo bokujja kujja kumbungira service zona tujja zikora tujja kwerya. Ijo pamiri. Mali. Otherwise mukutumara appetite. Okuija tugeze okuija Tuli mu kisiika, ogenzire mutoyi, nkugenda kuhura parapapapapa parapapapapa bojo ebintu mubikendeze mwijage kale mupami. Hati kandi aro kuba onyeze nyinukire etuiza kuno ziri nchafu kandi omwazo ziri nyonje ngaho kangene kimalire mwa. Ati kali kirabo kiri kituta kusakiye hara. Borataga mu kiyogero kamba akakodio kana abakazi. Borataga mu kiyogero sumurura amaizi so that ntawule sound kyawo kiri nsmpure hiya na sumurira amaizi ajja kunaba. Tuboje. Eh. Bari kiri kyaha wewe. Ate mwe wewe tokikora. Hata kandi obora kikora tukole tute. Ariko kubo ndugire ne okogera kakikora. Tinsobora kikora ro. Ati nguhabuze. Utukaga oyino muri mulavu no muntu mukanyamba. Ha. Arono muba mukikora ori no muhura no nyamba no gaba itu nanje no nyampire. Kandi abaisikyara abanyampe ebinyampe bikununka. Niyo nyampe biri mu ebyo ebyo atari kandi atari ebinywampo bine ebyokusiyohora. Arahene ebyokusiyohora ebitananka ebyo. Bakagamba nekintu ekindi binanka. Nemyenge ibanywa naye banyampisa. Mali. Nemyenge. Jasimbe akura amazima tuba omuntu obo bomumanyire omayiwe tosugwara ukikura bamu no kutera hali. Bata mukyali bahiyako kisiba nosangora bizema kapiu. Mutabisiba munja kurwara enda munja kurwara mundo mutaye kufuna ebizibuzibu otaye kugena mate enda ne chura ne chura chura baire bamubesengereze mutabisiba. Mutabisiba abakino bano kisibu bofa naki utanga kutanga mbantu enda ne gurumbu. Era kama wabisiba babibi era ba doctor ngira mulo omuloko mukutura omaye kirungi ko bisiba bikutuwita abo kisiba munongo makikuita okusaba kufa omwe kendeze kufa. Okotekendeze kufa. Tumalirize ntekaniza. Tumalize ntekaniza baitu tukwongera kusikweta aba oine kyo kwenda kubaza. Hana arehembeho nyingi one kundaba mnyena kutukumira niko gamba. Ndaruga shonge ndenye na kanyeiye. Sho tukutoze muta kusponsoringa shene kibonwomu je niyeta abantu bakusponsoringa. Bana mbalolo ko bairano hurano inda kututeka makasente bambija tukasengeze juteka makasente tujja ku disappointinga tujja kola buli kimu kyo kiyo kwenda tujja kurangira omuntu waongere okubwenda okuranga business buli kiyo sekta kuranga hano no kubwenda business yawe ndi yomu tugiranga kubona business tugiranga natugisa tubaho buli kya baraza esaha 11 Hakitara TV subscribe by jeno sharing link aho intagishare sharing abanangi bahereza abantu ba following je batu subscribing yes utalinda gabura kujja scroll bukiripu bwa TikTok bonka genda TikTok tutekera obutito ati ekinyusi kusinga kyona kiba YouTube ogende gekirole kyona conversation kyona abo ko batara abasara no mugambo batamanyire embozi halitandikire gendo gihorero yona ogihule a YouTube otasala mugambo kandi otabikenge so niko bintu bibayire bitondlaga bala mutebwa kuja kunsagika Central Market ya kabiri bayiraba mutebwa kunsagika ntunekaito za baisiki ubusileya close shoes okona kati kapate karungu kwa surprising your beloved one obukati mongani nyayi nabo nyakusaba kuhiki yao baya namba yange eri 0760 16 44 52 bayiraba WhatsApp ero okunterera betu esaha muzikiendeze kuzo kunterera nterera mbwire obukenge aroba kutero ine kibebiki yao we mukusaba hinguraniza nibandeka kano isanga banchawe kando tosabi mara biyona mumutero mbwire obukuru obukuru busemerere kunterera tubaze business okubona okusakuba ono namba eri off nonda karango tubaze byakango nyondo je nabo hakatala aye ndakatala Central Market ale byakabi ona kusakuba nabuzabuza mbe nyondo tugenda di kubungira mami mami atuchumbire yanka akachu nenchu enchu ne mami mugambe nyenda muno enchu mama wange mururu enchu na akaro aja kuchumbire eteke na akaro enchu na akaro mama wange ata mururu mama wange baite enchu na akaro mama wange mururu aja kuchumbira akato akaro ne eteke eteke ya hati nkugiria kyonga tugende obaja kutira mumukene na eteke oba ne ebamya bagimanyire ebamya mami tugende mami tugende tumubungire mami tujja kola aka shopping yao tugende tumusubscribing tugende tumurolewo mukago kali mwebale muno abaikaire ni mutondera Kitara TV kurugali tukatandikire gembaire Julius Kyomuhendo hamwe na Jenny Kabahinda nyabahinza omuhinza katsi bamubwatsi atagambwa atasobia kale mubai. RTV, kwegesa, kumanyisa.